Along chu chu khu hi o. Tua hi apa hin na, chi a um talou pa, tui la kilhuh na thi pa apa hin na. Apa ni chu na, he o. Ele, na chapa hi amin ipi dan ham, ga sei o. Lalmin. Lalminhou hin na. Tu hin along hin choi phei uvin. Hello guys, avel in kimuto kit tauvin. Kha veini video neo khat kahin post na, vadunga tui la kilhut kiti pen chu, tuni hin long khat hi akimu in na. Chu chu ama hi hidam, tua Jilphai a kilhut pa chu hi a le, ama hi Saturday nia chu kilhut na hin na. Saturday, Sunday, Monday, tuni Tuesday ni hi na. Tuesday ni hi ni thum chan ni hi na. Ni thum chan ni hin akimu tai na. Ahinla, tua hi ahung buina khat hi thilong hi ni hi missing a um in na. Khat hi Chalbung na. Chalbung langa kona hi mi khat missing khat ahung um kit in na. Ama hi date 5 lang peh chu ahi tan na. Ahile, chuchea chu hoiche pen hung hi da ham na. Chuteni hi lungdon hung um tan. Ipi le chun tua thilong khat hi kimu ahi in. Ipi pi hi le chun tua hi investigation chu ahin khol diu, hoiche pen hi ham, Jilphai a thi pa chu ham, ahile Chalbung pa chu ham. Ti hi kihe chen nailou hin na, chu chu next update ana ngah u te o. Mudoh ahi tai tuni hi. Tua hi along ladoh ding kigel lai tah ahi. Along chu chu khu hi o. Tua khu ladoh ding, kaidoh ding agon. Chu khu hi. Kethei kit talou chong chu. Along hi an ladoh ham, an ladoh lou ham vang kihe naipoi. Ahet tah vam? Ahet tah vam? Koi pen chu ham? Amin jong kahe, ken. Jilphai a. Jilphai a chu ta chu. Jilphai a chu ta na. Confirm. Che, he, ui. Nam ga se he khat. Ama hi tuni thilong galuidoh, tui lah a pat a galadoh chu. Koima pouvin mo tham nom lou hin aman ngailutna jal a agaladoh hi kipa me he. Tuhin along ahin choi phei uvin. Kasei banga chu na. Missing hi mi ni um jeh a hi. Hoiche pen hi ham ti hi kihe thei lou hi na. Tuhin akikhol in, a inkote, ti taute, a family members hong hung in na tuhin, mi hi akihe tan, mi hi ahile chun, khatvei ni Saturday ni a kahin video kahin semna pen na, Jilphai a tui lah a lhumlut kiti chu amapa chu ahitai, hiche ama hi confirm ahitai. Ti chu kahin hetsah ahi o. Apa hin na, hiche a um talou pa, tui lah a kilhutna thi pa apa hin na. Apa ni chu na, he o. Ahile, na chapa hi amin ipi dan ham, gasei o. Lalmin. Lalminhou hi na. Ahile, hoiya na nachen u? Motbung. Nahung galjam jou a pat nai langa hi nahung un na. Galjam hiu dan chu na. Le tua hi hoilai a na um u ham, nalai a Saikul a ding? Lai ka pa, ka u te na ko. Lai na pansat ding u na. Lalminhou, akiholmo ni a chu ama hi ding chu na ginmo am, ahilou le iti am? Ka gin. Na ginmo tho na. In hung ji lou dan ham ama? Hung ji. In hung lut ji lou jeh a chu ama hi ding chu tahsan chu um behseh lou hi chu na. Ahivanga chu ama chu na hi chu. In chu nilhah seh tabang a chu in hi hung ji hile chun. Nilhah khat hung lou teng le chun na. Ama chu he ti thei a tua chu in hi hapta khat chang hitai hung ji lou jeh a hi kihe lou, kihe vah ji lou chu na. Ahivang chu na lung u kham tho na. Nge, chu chu hi na, in a che ji lou jeh a hi. Amaho jong hin achapa hi ding hi atahsan be lou hin na. Chu chu hi in, chu chu pa hin, athipa hi, tu hin akihe tan na. Amin hi Lalminhou nati chu na. Lalminhou ahi in, tua hi amaho hi, hung galjam hi uvin na, hung galjam a kona Saikul a hi, a u te na khosa uva hita hi, hing u ahi, ti chu, kahin hetsah be. Chu hi anu ahi in na. Chu anao. Chu anao na. Chu anaopa hi. Chu anu ahi. Anu le apa. Tuhin, Kuki Inpi Saikul ahung kilhut tan. Lai Kuki Inpi muna hi, achung thu, kisei ding, chujou teng le, aban program hi tubanga, kihou lha diu ham ti chu, chi hung chi lha ding ahi.